learningphrases.com. Миний YouTube сувгийг дагаарай. Төрсөн өдрөө тэмдэглэхийн тулд. Туган күн тойлоо. Туган күн тойлоо. Туган күн тойлоо. Машинтай болохын тулд. Машинага ие болуу. Машинага ие болуу. Машинага ие болуу. Асуудлаа шийдэхийн тулд. Мәселені шешу. Мәселені шешу. Мәселені шешу. Хин нэгнес урвахын тулд. Бриуды сату. Бриуды сату. Бриуды сату. Банк дээрэмдхийн тулд. Банкты тонау. Банкты тонау. Банкты тонау. Залуу үхэхийн тулд. Жас кезінде қайтыс болу. Жас кезінде қайтыс болу. Жас кезінде қайтыс болу. Шудраг ясны төлөө тэмцхийн тулд. Әділдік үшін күресу. Әділдік үшін күресу. Әділдік үшін күресу. Сэжигтнийг тодруулахын тулд. Күдіктіні анықтау. Күдіктіні анықтау. Күдіктіні анықтау. Хаалық хаахын тулд. Есікті жабу. Есікті жабу. Есікті жабу. Ямар нэгэн зүйлийн тухай бодохын тулд. Бірдеңе туралы ойлау. Бірдеңе туралы ойлау. Бірдеңе туралы ойлау. Шүдэ угаахын тулд. Тис тазалау. Тис тазалау. Тис тазалау. Хин нэгнийг үдшилтэд урьхын тулд. Бриуды отырысқа шақыру.
біреуді отырысқа шақыру. Біреуді отырысқа шақыру. Ажилтан бэлтгэхийн тулд. Жұмысшыға үйрету. Жұмысшыға үйрету. Жұмысшыға үйрету. Асуудалтай нүүр тулгархын тулд. Қиындықтарға тап болу. Қиындықтарға тап болу. Қиындықтарға тап болу. Хүчирхийллийг тэвчхийн тулд. Зорлық зомбылықтан бас тарту. Зорлық зомбылықтан бас тарту. Зорлық зомбылықтан бас тарту. Хин нэгэн рүү дайрхын тулд. Біреуге шабуыл жасау. Біреуге шабуыл жасау. Біреуге шабуыл жасау. Ла асахын тулд. Шам жағу. Шам жағу. Шам жағу. Хин нэгэнд алга ташиж өгөхийн тулд. Біреуге шапалақ ұру. Біреуге шапалақ ұру. Біреуге шапалақ ұру. Ном хевілхийн тулд. Кітап басып шығару. Кітап басып шығару. Кітап басып шығару. Өдөр бүр хичээллэхийн тулд. Күн сайын жаттығу. Күн сайын жаттығу. Күн сайын жаттығу. Ойлгож эхлэхийн тулд. Түсінуді бастау. Түсінуді бастау. Түсінуді бастау. Үнээ сахын тулд. Сиыр сау. Сиыр сау. Сиыр сау. Хүмүүсийг дарамтлахын тулд. Адамдарды қанау. Адамдарды қанау. Адамдарды қанау. Хүүхэд шиг ойлхын тулд. Бала секілді жылау. Бала секілді жылау. Бала секілді жылау.
нохой салхилуулахын тулд. Итпен серуендеу. Итпен серуендеу. Итпен серуендеу. Хэн нэгнийг санахын тулд. Брюды сагыну. Брюды сагыну. Брюды сагыну. Мөнг олохын тулд. Акша табу. Акша табу. Акша табу. Цуса хандвалахын тулд. Кан тапсуруу. Кан тапсуруу. Кан тапсуруу. Буу авч явахын тулд. Каруу алып жүрүү. Каруу алып жүрүү. Каруу алып жүрүү. Өөр шашныг хүндлэхин тулд. Басқа діндерді құрметтеу. Басқа діндерді құрметтеу. Басқа діндерді құрметтеу. Барьцааны хүнийг чөлөөлөхийн тулд. Кепілге алынған адамды босату. Кепілге алынған адамды босату. Кепілге алынған адамды босату. Нууц хадгалахын тулд. Купияны сактау. Купияны сактау. Купияны сактау. Нэр дэвшигчийг зөвшөөрөхийн тулд. Кандидатты колдау. Кандидатты колдау. Кандидатты колдау. Мөр имейлхийн тулд. Атты ерттеу. Атты ерттеу. Атты ерттеу. Эхлээд дуусгахын тулд. Бірінші болып аяқтау. Бірінші болып аяқтау. Бірінші болып аяқтау. Хөйл бус галт зевсгийг хурааж авахын тулд. Заңсыз қару жарақты тартып алу. Заңсыз қару жарақты тартып алу.
Заңсыз қару-жарақты тартып алу. Файл, эсвэл, фолдер устгахын тулд. Файл немесе қалтаны жою. Файл немесе қалтаны жою. Файл немесе қалтаны жою. Хин нэгэнд ямар нэгэн зүйл хийх боломж олгохын тулд. Біреуге бір нәрсені істеуге рұқсат беру. Біреуге бір нәрсені істеуге рұқсат беру. Біреуге бір нәрсені істеуге рұқсат беру. Улс өдіртхийн тулд. Елді басқару. Елді басқару. Елді басқару. Асуудлаас зүгтаахын тулд. Мәселелерден қашқақтау. Мәселелерден қашқақтау. Мәселелерден қашқақтау. Герман хэл заахын тулд. Неміс тілін үйрету. Неміс тілін үйрету. Неміс тілін үйрету. Хэн нэгнийг хацхын тулд. Біреуді тістеу. Біреуді тістеу. Біреуді тістеу. Хумса авахын тулд. Тырнақ алу. Тырнақ алу. Тырнақ алу. Ямар нэгэн зүйлийн тухай ярихын тулд. Бірдеңе туралы сөйлесу. Бірдеңе туралы сөйлесу. Бірдеңе туралы сөйлесу. Ашгийн хэмжээг тооцоолохын тулд. Пайда маржасын есептеу. Пайда маржасын есептеу. Пайда маржасын есептеу. Хэн нэгнийг биширхийн тулд. Біреуге тамсану. Біреуге тамсану. Біреуге тамсану. Хүслээ дарахын тулд. Азғыруға қарсыласу. Азғыруға қарсыласу.
Азғыруға қарсыласу. Коронавирусэр үхэхийн тулд. Коронавирустен үлү. Коронавирустен үлү. Коронавирустен үлү. Цагдаатай хамтран ажиллахын тулд. Полиция мен жұмыс жасау. Полиция мен жұмыс жасау. Полиция мен жұмыс жасау. Маратонд гүйхийн тулд. Марафон жүгіріп өту. Марафон жүгіріп өту. Марафон жүгіріп өту. Мөнгө зээлхийн тулд. Қарызға ақша беру. Қарызға ақша беру. Қарызға ақша беру. Түүні әрсіндің хүрхейін тұлд. Оның терісіне қол тигізу. Оның терісіне қол тигізу. Оның терісіне қол тигізу. Мұ сүнсіг хорхейн тұлт. Жаман рухтарды қуып жіберу. Жаман рухтарды қуып жіберу. Жаман рухтарды қуып жіберу. Кино үзхийн тулд. Фильм көру. Фильм көру. Фильм көру. Сонгуульд ялахын тулд. Сайлауда жеңіске жету. Сайлауда жеңіске жету. Сайлауда жеңіске жету. Толгоого өвтөхийн тулд. Бас ауру. Бас ауру. Бас ауру. Шийдвэр гаргахын тулд. Үкім шығаруға асығу. Үкім шығаруға асығу. Үкім шығаруға асығу. Найзыйга тэвэрхийн тулд. Досыңды құшақтау. Досыңды құшақтау. Досыңды құшақтау. Засгийн газар
байгуулахын тулд. Үкімет құру. Үкімет құру. Үкімет құру. Мэдлэг олж авахын тулд. Білім алу. Білім алу. Білім алу. Онгоц газар дуулахын тулд. Ушаққа отыру. Ушаққа отыру. Ушаққа отыру. Хамгийн мууг хүлээхийн тулд. Ең жаман нәтижені күту. Ең жаман нәтижені күту. Ең жаман нәтижені күту. Мейл бичхийн тулд. Имейл жазу. Имейл жазу. Имейл жазу. Бүлэгт хариалагдахын тулд. Топтың мүшесі болу. Топтың мүшесі болу. Топтың мүшесі болу. Баг үдірдхэйн тулд. Команданы басқару. Команданы басқару. Команданы басқару. Модонд авирахын тулд. Ағашқа өрмелеу. Ағашқа өрмелеу. Ағашқа өрмелеу. Қазарт нүх ұхын тулд. Жерде шұңқыр қазу. Жерде шұңқыр қазу. Жерде шұңқыр қазу. Зорилгодо хүрэхийн тулд. Мақсатқа жету. Мақсатқа жету. Мақсатқа жету. Чимегүй байхын тулд. Үн қатпау. Үн қатпау. Үн қатпау. Ажилд орхын тулд. Жұмысқа арыз беру. Жұмысқа арыз беру. Жұмысқа арыз беру. Тайван дэлхийг төсөөлөхийн тулд. Бейбіт әлемді елестету.
бейбіт әлемді елестету. Бейбіт әлемді елестету. Зорық зорхын тұлт. Сурет салу. Сурет салу. Сурет салу. Агар бохирдуулахын тулд. Ауаны ластау. Ауаны ластау. Ауаны ластау. Туслахар амлахын тулд. Көмектесуге уәде беру. Көмектесуге уәде беру. Көмектесуге уәде беру. Шийдвэрлэх үй бий болгохын тулд. Шишуши сад болу. Шишуши сад болу. Шишуши сад болу. Уг үсэхлэхийн тулд. Сөзді әріптеп айту. Сөзді әріптеп айту. Сөзді әріптеп айту. Сэтгэцийн байдлыг ойлгохын тулд. Менталитетті түсіну. Менталитетті түсіну. Менталитетті түсіну. Компьютер асахын тулд. Компьютерді қосу. Компьютерді қосу. Компьютерді қосу. Цаг агаар үрдчлэн мэдхийн тулд. Ауа райын болжау. Ауа райын болжау. Ауа райын болжау. Хэн нэгэнд туслахын тулд. Біреуге көмектесу. Біреуге көмектесу. Біреуге көмектесу. Бичиг баримт орчуулахын тулд. Құжатты аудару. Құжатты аудару. Құжатты аудару. Гадаад руу аялахын тулд. Шетелге қыдыру. Шетелге қыдыру. Шетелге қыдыру. Найрал хөгжмийг өдөртхийн тулд.
оркестрге дирижер болу. Оркестрге дирижер болу. Оркестрге дирижер болу. Өөртөө итгэлтэй болохын тулд. Сенімділікті күшейту. Сенімділікті күшейту. Сенімділікті күшейту. Эцэг эхээ дэмжихийн тулд. Ата-анага қолдау жасау. Ата-анага қолдау жасау. Ата-анага қолдау жасау. Хоцорхын тулд. Кешігу. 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 Нохайнд айртхын тулд. Итке жақындау. Итке жақындау. Итке жақындау. Гэрлэх яслал төлөвлөхийн тулд. Үйлену тойын жоспарлау. Үйлену тойын жоспарлау. Үйлену тойын жоспарлау. Нэр дуудахын тулд. Атын айқайлап шақыру. Атын айқайлап шақыру. Атын айқайлап шақыру. Кампан өдіртхын тулд. Компанияны басқару. Компанияны басқару. Компанияны басқару. Зорилгынхоо төлөө ажиллахын тулд. Мақсатты көздеу. Мақсатты көздеу. Мақсатты көздеу. Пицца захиалахын тулд. Пиццаға тапсырыс беру. Пиццаға тапсырыс беру. Пиццаға тапсырыс беру. Компани байгуулахын тулд. Компания құру. Компания құру. Компания құру. Хаалга савхын тулд. Есікті қатты жабу. Есікті қатты жабу. Есікті қатты жабу.
Улс төрийн намд элсхийн тулд. Саяси партияга мүшө болуу. Саяси партияга мүшө болуу. Саяси партияга мүшө болуу. Шил зүүхийн тулд. Көзілдірік тағу. Көзілдірік тағу. Көзілдірік тағу. Ямар нэгэн зүйлийг хурааж авахын тулд. Бір нәрсені тәркілеу. Бір нәрсені тәркілеу. Бір нәрсені тәркілеу. Үзэгчдийг дуртахын тулд. Аудиторияға арнау. Аудиторияға арнау. Аудиторияға арнау. Сарлу нисхийн тулд. Айға қарай ұшу. Айға қарай ұшу. Айға қарай ұшу. Уулзалтад орохын тулд. Жиналысқа қатысу. Жиналысқа қатысу. Жиналысқа қатысу. Ямар нэгэн зүйлийг шударга болгохын тулд. Бірдеңені ақтау. Бірдеңені ақтау. Бірдеңені ақтау. Хэн нэгнийг доромжлохын тулд. Біреуді ренжіту. Біреуді ренжіту. Біреуді ренжіту. Паспортта сканертхын тулд. Паспортыңды сканерлеу. Паспортыңды сканерлеу. Паспортыңды сканерлеу. Сэтгэл гутралтай болохын тулд. Депрессиядан зардап шегу. Депрессиядан зардап шегу. Депрессиядан зардап шегу. Холдохын тулд. Кетип калу. Кетип калу. Кетип калу. Хэн нэгэнтэй бүжиглэхийн тулд. Бирөө мен билеу. Бирөө мен билеу. Бирөө мен билеу. Өндөг шархын тулд. Жұмыртқа қуыру.
Жұмыртқа қуыру. Жұмыртқа қуыру. Зүрх сэтгэлээ дагахын тулд. Жүрек қалауы мен жүру. Жүрек қалауы мен жүру. Жүрек қалауы мен жүру. Хэн нэгнийг ичээхийн тулд. Брюды курлау. Брюды курлау. Брюды курлау. Бүс нутагт инх тайван байдал тогтоохын тулд. Аймақты тыныштандыру. Аймақты тыныштандыру. Аймақты тыныштандыру. Боломжийг ашиглахын тулд. Мүмкіндікті қолдан жібермеу. Мүмкіндікті қолдан жібермеу. Мүмкіндікті қолдан жібермеу. Мілхи үнсхийн тулд. Құрбаққа мен сүйісу. Құрбаққа мен сүйісу. Құрбаққа мен сүйісу. Тамақ цоғылуылғын тулд. Маркалар жинау. Маркалар жинау. Маркалар жинау. Ямар нэгэн зүйл хэн нэгнээр хийлгүүлэхийн тулд. Біреуді бірдеңе жасауға мәжбүрлеу. Біреуді бірдеңе жасауға мәжбүрлеу. Біреуді бірдеңе жасауға мәжбүрлеу. Хүнийг тодорхойлохын тулд. Адамды сипаттау. Адамды сипаттау. Адамды сипаттау. Алмаз хулгайлахын тулд. Гаухар тас урлау. Гаухар тас урлау. Гаухар тас урлау. Хэн нэгнийг уучлахын тулд. Біреуді кешіру. Біреуді кешіру. Біреуді кешіру. Биолог хитэн зүсэм хуваахын тулд. Тортты бөліктерге бөлу. Тортты бөліктерге бөлу. Тортты бөліктерге бөлу.
үр дагаврыг анзаарахгүй байхын тулд. Салдарын елемеу. Салдарын елемеу. Салдарын елемеу. Гүнж шиг хувцлахын тулд. Ханшайым сияқты киіну. Ханшайым сияқты киіну. Ханшайым сияқты киіну. Хин нэгнийг хүсхийн тулд. Біреуді қалау. Біреуді қалау. Біреуді қалау. Завсарлық авхайын тұлд. Демалу. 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 Үнэнэг илчилхийн тулд. Шындықты білу. Шындықты білу. Шындықты білу. Дайн үсэгхийн тулд. Соғыс жариялау. Соғыс жариялау. Соғыс жариялау. Хөргө зурхын тулд. Автопортрет салу. Автопортрет салу. Автопортрет салу. Юуч мэдэхгүй байхын тулд. Еш нэрсэни билмэу. Еш нэрсэни билмэу. Еш нэрсэни білмеу. Хаалга тогшхын тулд. Есікті қағу. Есікті қағу. Есікті қағу. Унтхын тулд. Уйқоға кету. Уйқоға кету. Уйқоға кету. Хүсэлт гаргаха болохын тулд. Өтініштен бас тарту. Өтініштен бас тарту. Өтініштен бас тарту. Хэрге илчилхийн тулд. Қылмысты мойындау. Қылмысты мойындау. Қылмысты мойындау. Долоон өдөр ажил гүйцэтгэхийн тулд. Тапсырманы жеті күнде орындау.
Тапсырманы 7 күнде орындау. Тапсырманы 7 күнде орындау. Бах зэрэг сахар нэмхийн тулд. Шамалы қант қосу. Шамалы қант қосу. Шамалы қант қосу. Гүр бәрхийн тулд. Көпір салу. Көпір салу. Көпір салу. Герман хэл сурахын тулд. Неміс тілін үйрену. Неміс тілін үйрену. Неміс тілін үйрену. Өөр улсаас бараа оруулахын тулд. Басқа елден тауар импорттау. Басқа елден тауар импорттау. Басқа елден тауар импорттау. Өршөөл гуйхын тулд. Рақым сұрау. Рақым сұрау. Рақым сұрау. Хутлаа хэлхийн тулд. Өтірік айту. Өтірік айту. Өтірік айту. Хэн нэгнийг сорхын тулд. Біреуді сынға шақыру. Біреуді сынға шақыру. Біреуді сынға шақыру. Әлім етхейн тулд. Алма жеу. Алма жеу. Алма жеу. Гэрээ байгуулахын тулд. Шарт жасасу. Шарт жасасу. Шарт жасасу. Хойл зөрчхийн тулд. Заңды бузу. Заңды бузу. Заңды бузу. Бодитоор уулзахын тулд. Жеке кездесу. Жеке кездесу. Жеке кездесу. Дурлахын тулд. Гашық болу. Гашық болу. Гашық болу. Алдаага хүлэн зөвшөөрхийн тулд. Қатені мойындау.
қатені мойындау. Қатені мойындау. Ялаа алхын тулд. Шыбынды өлтіру. Шыбынды өлтіру. Шыбынды өлтіру. Угасан хувца хатаахын тулд. Кірді кептіру. Кірді кептіру. Кірді кептіру. Мухай өнертхін тулд. Жаман иіс шығару. Жаман иіс шығару. Жаман иіс шығару. Гемт хэрэгтэн баривчлахын тулд. Қылмыскерді тұтқынға алу. Қылмыскерді тұтқынға алу. Қылмыскерді тұтқынға алу. Телевизор қарахын тулд. Телевизорға шығу. Телевизорға шығу. Телевизорға шығу. Зураг томруулахын тулд. Суретті үлкейту. Суретті үлкейту. Суретті үлкейту. Онгоцны буудал дээрээс хэн нэгнийг авахын тулд. Біреуді аэропортқа апарып салу. Біреуді аэропортқа апарып салу. Біреуді аэропортқа апарып салу. Дэлхийг захирахын тулд. Әлемді басқару. Әлемді басқару. Әлемді басқару. Майхт бөгөлхийн тулд. Нысанды толтыру. Нысанды толтыру. Нысанды толтыру. Ирээдүйг зүгүнхийн тулд. Болашақты болжау. Болашақты болжау. Болашақты болжау. Үсээ бутхын тулд. Шашымды бояу. Шашымды бояу. Шашымды бояу. Хэн нэгнийг орхихгүй байхын тулд. Ешкімді артта қалдырмау. Ешкімді артта қалдырмау.
Ешкімді артта қалдырмау. Хамак мүнгө алдахын тулд. Қымбатқа түсу. Қымбатқа түсу. Қымбатқа түсу. Багаас хэн нэгнийг гаргахын тулд. Біреуді топтан шығарып тастау. Біреуді топтан шығарып тастау. Біреуді топтан шығарып тастау. Асуултанд хариулахын тулд. Сұраққа жауап беру. Сұраққа жауап беру. Сұраққа жауап беру. Хол шингэхийн тулд. Ас қорыту. Ас қорыту. Ас қорыту. Асуудал учруулахын тулд. Қиындық тудыру. Қиындық тудыру. Қиындық тудыру. Қарайын хөтлөхийн тулд. Қол ұстасу. Қол ұстасу. Қол ұстасу. Машин барихын тулд. Машина жүргізу. Машина жүргізу. Машина жүргізу. Хэн нэгнийг ухтахын тулд. Біреуді қарсы алу. Біреуді қарсы алу. Біреуді қарсы алу. Утас ашиглахын тулд. Телефон қолдану. Телефон қолдану. Телефон қолдану. Санлаа буцаан авахын тулд. Ұсынысты қайтарып алу. Ұсынысты қайтарып алу. Ұсынысты қайтарып алу. Қазір хөтлөлтөөс амьд гарахын тулд. Жер сілкінісінен аман қалу. Жер сілкінісінен аман қалу. Жер сілкінісінен аман қалу. Амлалта бийлүүлэхийн тулд. Сөзде тұру. Сөзде тұру. Сөзде тұру. Аяқ кофе санал болгохын тулд.
Бір шыны аяқ кофе ұсыну. Бір шыны аяқ кофе ұсыну. Бір шыны аяқ кофе ұсыну. Аюулыг давж гарахын тулд. Тәуекелге бару. Тәуекелге бару. Тәуекелге бару. Жин нэмхийн тулд. Салмақ қосу. Салмақ қосу. Салмақ қосу. Зам гарахын тулд. Жолдан өту. Жолдан өту. Жолдан өту. Зорилгодо хүрэхийн тулд. Максатка жету. Максатка жету. Максатка жету. Хэн нэгнийг дуурайхын тулд. Бриуды салу. Бриуды салу. Бриуды салу. Ямар нэгэн зүйлийн талаар бодлоо илэрхийлэхийн тулд. Бір нәрсе туралы пікір білдіру. Бір нәрсе туралы пікір білдіру. Бір нәрсе туралы пікір білдіру. Анхааралтай сонсхын тулд. Мұқият тыңдау. Мұқият тыңдау. Мұқият тыңдау. Хинейч хохроохгүй байхын тулд. Ешкімге зиян тигізбеу. Ешкімге зиян тигізбеу. Ешкімге зиян тигізбеу. Арав хүртіл толхын тулд. Онға дейін санау. Онға дейін санау. Онға дейін санау. Ном худалдан авахын тулд. Китап сатып алу. Китап сатып алу. Китап сатып алу. Дэлхийг өөрчлөхийн тулд. Әлемді өзгерту. Әлемді өзгерту. Әлемді өзгерту. Ичхийн тулд. Уялу. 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 Парис руу нүүхийн тулд.
Парижге көшу. Парижге көшу. Парижге көшу. Шин бүтээгдэхүүн зарлахын тулд. Жаңа өнімді жариялау. Жаңа өнімді жариялау. Жаңа өнімді жариялау. Хэн нэгний хүслийг бейлүүлхийн тулд. Біреуге жақсылық жасау. Біреуге жақсылық жасау. Біреуге жақсылық жасау. Цай уухын тулд. Шай ішу. Шай ішу. Шай ішу. Хэн нэгнийг гомдоохын тулд. Біреудің көңілін түсіру. Біреудің көңілін түсіру. Біреудің көңілін түсіру. Шалғылт давхын тулд. Емтиханды жақсы тапсыру. Емтиханды жақсы тапсыру. Емтиханды жақсы тапсыру. Асуулт асуухын тулд. Сұрақ қою. Сұрақ қою. Сұрақ қою. Тэнцвэрийг барихын тулд. Теңдікті сақтау. Теңдікті сақтау. Теңдікті сақтау. Дүрмийн дагуу тоглохын тулд. Ережелер бойынша ойнау. Ережелер бойынша ойнау. Ережелер бойынша ойнау. Ямар нэгэн зүйлийн төлөө хэн нэгнээс уучлалт гуйхын тулд. Бірдеңе үшін біреуден кешірім сұрау. Бірдеңе үшін біреуден кешірім сұрау. Бірдеңе үшін біреуден кешірім сұрау. Айт ноохтхын тулд. Орманда жасырыну. Орманда жасырыну. Орманда жасырыну. Дуу татаж авахын тулд. Әнді жүктеп алу. Әнді жүктеп алу. Әнді жүктеп алу.
үйлдвэрт ажиллахын тулд. Заутта жұмыс істеу. Заутта жұмыс істеу. Заутта жұмыс істеу. Өдіртілға алтығын тұлд. Басқаруды жоғалту. Басқаруды жоғалту. Басқаруды жоғалту. Өрғымыл ұстылғын тұлд. Өсімдіктерді суару. Өсімдіктерді суару. Өсімдіктерді суару. Хурдлахын тулд. Асығу. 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 Файл шилжүүлэхийн тулд. Файлды өткізу. Файлды өткізу. Файлды өткізу. Асуултын хариулт олохын тулд. Сұраққа жауап табу. Сұраққа жауап табу. Сұраққа жауап табу. Өвдөглөхийн тулд. Тізерлеп отыру. Тізерлеп отыру. Тізерлеп отыру. Дуу дуулахын тулд. Ән айту. Ән айту. Ән айту. Ажилгүй дэл бууруулахын тулд. Жұмыссыздықты азайту. Жұмыссыздықты азайту. Жұмыссыздықты азайту. Айға хостлахын тулд. Стақанды босату. Стақанды босату. Стақанды босату. Шүнжінгүү хичээл хийхийн тулд. Түні бойы сабақ оқу. Түні бойы сабақ оқу. Түні бойы сабақ оқу. Шин хөршөө өгтөж авахын тулд. Жаңа көршісіне сәлем беру. Жаңа көршісіне сәлем беру. Жаңа көршісіне сәлем беру. Хизээч бууж өгөхгүй байхын тулд.
ешқашан берілмеу. Ешқашан берілмеу. Ешқашан берілмеу. Әмтін хасылғын тұлд. Жануарды тамақтандыру. Жануарды тамақтандыру. Жануарды тамақтандыру. Хин нэгэнтэй санал нийлэхийн тулд. Брюмин келесу. Брюмин келесу. Брюмин келесу. Мөнгө өрхийн тулд. Ақшаны ысырап ету. Ақшаны ысырап ету. Ақшаны ысырап ету. Тос мүчөө сэтгэл хангалуун өнгөрөхийн тулд. Қазіргі сәттен ләззат алу. Қазіргі сәттен ләззат алу. Қазіргі сәттен ләззат алу. Әмдірл ауырхын тұлд. Біреудің өмірін сақтап қалу. Біреудің өмірін сақтап қалу. Біреудің өмірін сақтап қалу. Нобелийн шагнал авахын тулд. Нобель сыйлығын алу. Нобель сыйлығын алу. Нобель сыйлығын алу. Хөйл дагхын тулд. Заңға бағыну. Заңға бағыну. Заңға бағыну. Жин өрөгхийн тулд. Салмақ көтеру. Салмақ көтеру. Салмақ көтеру. Цусны даралт химчхийн тулд. Қан қысымын өлшеу. Қан қысымын өлшеу. Қан қысымын өлшеу. Ноц үгээ мартахын тулд. Құпия сөзді ұмыту. Құпия сөзді ұмыту. Құпия сөзді ұмыту. Месседж харахгүй байхын тулд. Хабарламаны елемеу. Хабарламаны елемеу. Хабарламаны елемеу.
Дэлхийг судлахын тулд. Әлемді тану. Әлемді тану. Әлемді тану. Будаа агшаахын тулд. Күріш пүсіру. Күріш пүсіру. Күріш пүсіру. Ямар неген зүйлд найтхын тулд. Бір нәрсеге тәуелді болу. Бір нәрсеге тәуелді болу. Бір нәрсеге тәуелді болу. Шийдвэр гаргахын тулд. Шишимге келу. Шишимге келу. Шешімге келу. Хүлээлт үүсгэхийн тулд. Күту. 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 Зөвлөгөө өгөхийн тулд. Кеңес беру. Кеңес беру. Кеңес беру. Хэн нэгнийг булахын тулд. Біреуді жерлеу. Біреуді жерлеу. Біреуді жерлеу. Найздаа итгэхийн тулд. Досыңа сену. Досыңа сену. Досыңа сену. Зээл авахын тулд. Несие беру. Несие беру. Несие беру. Хэнийгч гимтэхгүй байхын тулд. Ешкімді ренжітпеу. Ешкімді ренжітпеу. Ешкімді ренжітпеу. Берлинд амьдрахын тулд. Берлинде өмір сүру. Берлинде өмір сүру. Берлинде өмір сүру. Хэн нэгнийг эрүүл хооллохыг зоригжуулахын тулд. Біреуді дұрыс тамақтануға қалай баулуға болады? Біреуді дұрыс тамақтануға қалай баулуға болады? Біреуді дұрыс тамақтануға қалай баулуға болады? Хөгжим зогсоохын тулд. Музыканы кыдырту. Музыканы кыдырту. Музыканы кыдырту.
сонголт хийхийн тулд. Опцияны тандау. Опцияны тандау. Опцияны тандау. Хурамж авахын тулд. Акы алу. Акы алу. Акы алу. Түргэн тусламжийн газрыг дуудахын тулд. Жедел жардемге коңырау шалу. Жедел жардемге коңырау шалу. Жедел жардемге коңырау шалу. Хуйлч болохын тулд. Зангер болу. Зангер болу. Зангер болу. Уулзалт зохион байгуулахын тулд. Кездесуді ұйымдастыру. Кездесуді ұйымдастыру. Кездесуді ұйымдастыру. Гэрте харахын тулд. Үйге оралу. Үйге оралу. Үйге оралу. Хэн нэгнийг өөр хүнээр андуурахын тулд. Біреуді біреумен шатастырып алу. Біреуді біреумен шатастырып алу. Біреуді біреумен шатастырып алу. Санал өгөхийн тулд. Даус беру. Даус беру. Даус беру. Бурханд итгэхийн тулд. Кудайга сену. Кудайга сену. Кудайга сену. Такси барихын тулд. Такси устав. Такси устав. Такси устав. Хичээл зүтгэлээ хэд дахин нэмэгдүүлэхийн тулд. Күш жігерді арттыру. Күш жігерді арттыру. Күш жігерді арттыру. Захиа уншихын тулд. Хат оқу. Хат оқу. Хат оқу. Ямар нэгэн зүйлийг устгахын тулд. Бір нәрсені қирату. Бір нәрсені қирату.
Бір нәрсені қирату. Өгөөлбөр давтахын тулд. Сөйлемді қайталау. Сөйлемді қайталау. Сөйлемді қайталау. Қар бәрхейн тұлт. Амандасу. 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 Асуулга авахын тулд. Сауалнама жүргізу. Сауалнама жүргізу. Сауалнама жүргізу. Хэрэглэгчийн шаардлагад нийцүүлэхийн тулд. Тұтынушының қажеттілігін қанағаттандыру. Тұтынушының қажеттілігін қанағаттандыру. Тұтынушының қажеттілігін қанағаттандыру. Хэлэр ярхын тулд. Тілде сөйлеу. Тілде сөйлеу. Тілде сөйлеу. Месседж илгээхийн тулд. Хабарлама жіберу. Хабарлама жіберу. Хабарлама жіберу. Бүтээгдэхүүн худалдахын тулд. Өнім сату. Өнім сату. Өнім сату. Бурханд залбирхын тулд. Құдайға сыйыну. Құдайға сыйыну. Құдайға сыйыну. Файл хуулж авахын тулд. Файлды көшіру. Файлды көшіру. Файлды көшіру. Өрлөг хүлэн авахын тулд. Шақыруды қабылдау. Шақыруды қабылдау. Шақыруды қабылдау. Хэн нэгэнд атархын тулд. Бір нәрсені біреуден көре алмау. Бір нәрсені біреуден көре алмау. Бір нәрсені біреуден көре алмау. Хүний насыг таахын тулд. Адамның жасын болжау.
адамның жасын болжау. Адамның жасын болжау. Ирвехи бархын тулд. Кубилек устап алу. Кубилек устап алу. Кубилек устап алу. Хин нэгнийг боловсралтай болгохын тулд. Өзін өзі тәрбиелеу. Өзін өзі тәрбиелеу. Өзін өзі тәрбиелеу. Хин нэгнийг зодохын тулд. Біреуді ұрып тастау. Біреуді ұрып тастау. Біреуді ұрып тастау. Хин нэгнийг ямар нэгэн зүйл хийлгэхээр ятгахын тулд. Біреуді бірдеңе істеуге көндіру. Біреуді бірдеңе істеуге көндіру. Біреуді бірдеңе істеуге көндіру. Айнға тәлбірлхейн тұлд. Әзілді түсіндіру. Әзілді түсіндіру. Әзілді түсіндіру. Имхтэй хүнтэй гэрлхийн тулд. Әйелге үлену. Әйелге үлену. Әйелге үлену. Гэрчийг хамгаалахын тулд. Куәгерді қорғау. Куәгерді қорғау. Куәгерді қорғау. Сэдвэр ярилцахын тулд. Тақырыпты талқылау. Тақырыпты талқылау. Тақырыпты талқылау. Төгөлдөр хуурын хичээл авахын тулд. Пианино сабақтарына қатысу. Пианино сабақтарына қатысу. Пианино сабақтарына қатысу. Төсөл зохион байгуулахын тулд. Жоба ұйымдастыру. Жоба ұйымдастыру. Жоба ұйымдастыру. Угаалгын өрөө цэвэрлэхийн тулд. Әжетхананы тазалау. Әжетхананы тазалау. Әжетхананы тазалау. Нэг өрөө хуваахын тулд.
Бөлмені бөлісу. Бөлмені бөлісу. Бөлмені бөлісу. Цавуулаг агуулахын тулд. Құрамында глютенге ие болу. Құрамында глютенге ие болу. Құрамында глютенге ие болу. Файл үсгэхийн тулд. Файл жасау. Файл жасау. Файл жасау. Урамшуулахын тулд. Ынталандыру. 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 Қой үнірдхийн тулд. Хош иіс шығару. Хош иіс шығару. Хош иіс шығару. Микрофонор орилхын тулд. Микрофонға айқайлау. Микрофонға айқайлау. Микрофонға айқайлау. Холдохын тулд. Шитке шығу. Шитке шығу. Шитке шығу. Шалғылтынд үнхийн тулд. Сынақтан құлау. Сынақтан құлау. Сынақтан құлау. Файл хайхын тулд. Файлды іздеу. Файлды іздеу. Файлды іздеу. Галзуурхын тулд. Жынды болу. Жынды болу. Жынды болу. Гэм буруутай болгохын тулд. Кінәсін мойындау. Кінәсін мойындау. Кінәсін мойындау. Амьд байхын тулд. Тірі қалу. Тірі қалу. Тірі қалу. Өндөх чанахын тулд. Жұмыртқа қайнату. Жұмыртқа қайнату. Жұмыртқа қайнату.
Цавиг живүүлхийн тулд. Кайгта батару. Кайгта батару. Кайгта батару. Том хүн шиг аашлахын тулд. Өзін ересек адам сияқты ұстау. Өзін ересек адам сияқты ұстау. Өзін ересек адам сияқты ұстау. Хүүхэд шиг аашлахын тулд. Бала сияқты әрекет ету. Бала сияқты әрекет ету. Бала сияқты әрекет ету. Ерөнхийлөгчд санаа хэлхийн тулд. Президентке импичмент жариялау. Президентке импичмент жариялау. Президентке импичмент жариялау. Залгуур салгахын тулд. Ашаны тарту. Ашаны тарту. Ашаны тарту. Өрөөгөө чимгэлхийн тулд. Бөлмеңді безендіру. Бөлмеңді безендіру. Бөлмеңді безендіру. Хин нэгнийг эрхлүүлэхийн тулд. Біреуді еркелету. Біреуді еркелету. Біреуді еркелету. Хасан онгоц хийхийн тулд. Кагаз ушакты бүктеу. Кагаз ушакты бүктеу. Кагаз ушакты бүктеу. Анхаарал татхын тулд. Назар аудару. Назар аудару. Назар аудару. Бусдыг сэтэлжүүлэхийн тулд. Басқаларды талпындыру. Басқаларды талпындыру. Басқаларды талпындыру. YouTube сувгийг дагахын тулд. YouTube каналға жазылу. YouTube каналға жазылу. YouTube каналға жазылу. Чолоо шидхийн тулд. Тас лақтыру.
тас лақтыру. Тас лақтыру. Бахштай маргалдахын тулд. Мұғалімен сөзге келу. Мұғалімен сөзге келу. Мұғалімен сөзге келу. Ямар неген зүйл хийхээр шийдхийн тулд. Бір нәрсе істеуге бел буу. Бір нәрсе істеуге бел буу. Бір нәрсе істеуге бел буу. Хоёр дахь боломж авахын тулд. Екінші мүмкіндікке ие болу. Екінші мүмкіндікке ие болу. Екінші мүмкіндікке ие болу. Машин засварлахын тулд. Машина жөндеу. Машина жөндеу. Машина жөндеу. Дугуй унахын тулд. Велосипед жүргізу. Велосипед жүргізу. Велосипед жүргізу. Цонх нэхийн тулд. Терезе ашу. Терезе ашу. Терезе ашу. Тамхинаас гарахын тулд. Темекіні тастау. Темекіні тастау. Темекіні тастау. Хот барахын тулд. Қаланы қалпына келтіру. Қаланы қалпына келтіру. Қаланы қалпына келтіру. Сонғылт хийхийн тулд. Опцияны таңдау. Опцияны таңдау. Опцияны таңдау. learningphrases.com Миний YouTube сувгийг дагаарай.